Benash. Draws y cefn. At Cei Edwards. Gico lawr y Cei. Cael ei thynnu lawr. Gan Kenny. Chwaraewch ymlaen mewn dyfarnwr. Franklin ar draws! Ac ar ôl ychydig dros funud, mae Cei Connah ar y blaen. Jordan Davies oedd yno i roi'r bel yn y rhwyd. I drydydd gol o'r tymor. Y dechreuad perffaith i'r nomadiaid. George Hughes, codi bel ymlaen. Louis Robles yn gweithio'n galad i adfer y meddiant. Yr ergyd am yn un! Y foli o ochr o gwrs Cosby gan George Hughes. I gol gyntaf o ers mis Rhagfyr 2021. Ac bod Cei Connah wedi rheoli'r meddiant yn y chwarter awr gyntaf, mae'r Drenewydd wedi unioni'r sgôr. Cei Connah gyntaf, y Drenewydd. Sel Ishmael sy'n ei chymryd i. A'r ergyd yn dod i mewn gan Sears. Oedd hi'n syth at John Rushton. Oedd fe lamodd y Cei Connah ymlaen. Mae darodd Ryan Sears hi'n dda. Oedd hi ergyd o'n syth at John Rushton. John Disney, captain Cei Connah i gymryd y gic. Nid y gorau ganddo fo. Brackley yn cael ei droed i mewn. Ganod Harrington i mewn i cwrt Cosby. Cloesiad isel ganddo fo. A Benash sy'n rhoi Cei Connah nôl ar y blaen. Ychydig dros awr wedi mynd yn Stadiwm Esyty. A fe ddisgynnodd y bel wrth draed Benash. A doedd o ddim yn mynd i fethu o saith llath. Cei Connah 2, y Drenewydd 1. Disney. At y llinell hanner. Llenaf Nash. Sgoriwr ail gol Cei Connah. Basta gan y fod Noah Edwards. Cloesiad isel a mae'n dair! Harry Franklin yn canfod cefn yr hwyd. 2 gol mewn ychydig dros 2 funud i'r tîm cartra. A mae'r gêm wedi gwedd newid. 20 munud wedi mynd yn yr ail hanner. A mae bellach yn 2-1 i Cei Connah. Jordan Davies i gymryd y gic. Mae yna 5 yn y wal. Y gic dros y wal! Arbediad gwych gan Andy Wycherley. Cael ei law ati. Taro bel dros y bar. A sa pedwerydd rwan wedi gwneud hon yn hollol saff. Sears. Yn cael ei ffennio ymlaen. Gyfeiriad Evan Torri sy'n newydd dod ymlaen. Jordan Davies a Rither i mewn i cwrs Cosby. Davies yn disgyn. Chwarae mynd yn ei flaen. Cloesiad Davies ar draws yn glanio ar dop y trawst. Rob Jenkins yn gwneud yr arwydd i ddangos bod o'n teimlo bod y dacl ar Jordan Davies yn 10. Roedd yr amddiffynwr wedi cael y bel, ond yn ar ôl hynny. Bydd o bron i Jordan Davies orfodi'r bel i mewn i'r rwyd.